Kingdom Chin TV a daw i a rak in zoh ṭhantu nu le pa u le nau vialte hna lunglawm tein kan in don ṭhan hna. Atu caan ah ton biaruahnak kan rak ngeih dingmi hi 2022 CYO Indiana Miss a kan ngahpiaktu Mai Biak Ṭha Sung he rak si lai. I kan ton biaruahnak a hramthok in a lai dongh tiang na kan telpinak lai zong upatnak he kan in sawm hna. Hi Miss. Hello. Sia cun te hramthok nak bik ah nangmah na konglam, na min tling, cun na nu le na pa, na sianginn kainak, na rianṭuannak hei ti bantuk kha na background kha rak kan chim ta law. Si ke lawm, keimah ka min cu Biak Ṭha Sung ka si. Kei ka khua hi Hmunthar a si i ka chungkhar minung paruk kan si, u le nau pali kan si. Kan unau rual ah keimah hi fahniang ka si. Atu lawlaw si hi cu sianginn BA kha ka dih phot i rian ka ṭuan cuahmah lio a si. Siselaw ti mi tampi nih khan ti US a phannak hna zong hin a sau cang ma, sau rih lo timi pawl kha theih an duh sual ah US hna a ṭhangmi na si ma si lo timi pawl kha vun kan chim ta lo. Si ke hi US hi 2014 ah khan kan phan i kum hlei thum ka rak si lio a si. 2014 si ahcun tu hi cu kum zate kum sarih ya kum sarih hrawng US ah khan kan um cang. Ṭha tuk kan i lawm i tunai kha sianginn na kai nak kong zong khan na vun chim i ti hmailei zong ah hin ta what is your career goal, end goal tinhmi te khi te si na duhmi te khi mah kha vun kan hrawmh ta law. Hmailei ah career lei in kai tinhmi hi cu atu kha ka chim bantuk in khan nikum 2022 December ah khan BA in psychology lei in khan ka dihmi a si i atu zong hi master kha peh kai tim cuahmah lio. I master ka dih in hin kai tinhmi hi cu therapist, mental health lei, lungthin lei zawtnak kan ti la ti lai holh in cun mah a bawmtu therapist ka si khi ka duhmi a si. I mah therapist si ka duh deuhnak zong hi Chin miphun kan community ah hin mah mental health lei hi a van tam ngai cang i mah bantuk zong ah hin Mirang sin le holh let thau lemang loin khan keimah hrimhrim nih Lai holh tein bawmh khawh kha ka duhmi a si i Chin miphun ca zong ah san ka tlai lai ti ka zumh caah khan mi hi si ka duhnak kha a si. Siseh, kan i lawm tuk i nai tinhmi cung zong khan te upatnak tampi kan in pek i na chunmang zong tling hram seh timi kha vun chim kan duh. I sicun na hobby sa kan vun kal le te tuah na zuam bikmi pathum hi zei pawl dah an si? Carel hna ma an si? Silo research tuah tuk hna ma an si? Zei bantuk dah na zuam bikmi pathum? Si, kei hi kei man caan ah tuak ka huammi hi cu carel bantuk le research siseh law ca ṭha ngai ngan nain a si lem lo. Kei hi music ka uar ngai i music music he ai pehtlaimi bantuk hlasak hei ti bantuk hla ngaih ti bantuk he ka huam ka huam cemmi pakhat cu a si. A pahnihnak ah hin a ka sa hi ka thiam tuk lo nain volleyball le tennis khi ka huam ngaimi an si. Kai manh caan ahcun kan biakinn zong ah siseh a leng zong ah volleyball hna khi ka beng pah tawn. Tennis zong khi ka tu pah tawn. A thiam cu ka thiam lo. Cun a pathumnak ah hin ka huam ngaimi hi cu movie silo sile TV shows pawl inn i zoh khi ka huam ngai. Kai manh caan ahcun bantuk rian ka lawi ka te bantuk le kai weekend hna inn ka um sawsawh caan si ah khan cun mah bantuk pawl movie pawl zoh te pawl in khin caan ka hmang tawn. Siseh, ṭha tuk kan i lawm. I mi tampi zong nih thei an rak duh ben lai tiah ka ruahmi cu te hmailei na pasal ding ca khin zei bantuk pa dah na duh hna? A tungsangmi, a ngan pahmi, a fimmi kan ti lo ma zei bantuk khi dah na duhmi an si hna? Si, keimah nih ka duhmi ah hin cun midang pawl zong nih an chim pah tawn lengmang ko mi khi Pathian duhmi hi a pakhatnak ah hin cun siseh ti hi ka duh. A ruang cu keimah nih ka duhmi innchungkhar hi Pathian a duhmi, Pathian ṭihzahmi innchungkhar kha ka duhmi si ruangah khan Pathian ṭihmi kha keimah ca cun a biapi bikmi kha a si. Cu a pahnihnak ah biapi tuk ka timi cu ka chungkhar le keimah a ka daw khotu ding kha a biapi tuk tiah khan ka ruah. I a dang lei uma tungsang le mui lei ti bantuk khi cu a chat ah khan cun bonus na tein mah bantuk kha cu ka zoh tuk lem lo. Mah an lungthin le Pathian an duh le duh lo deuh tu kha keimah nih cun a biapi bik ah ka chiahmi si. Siseh, ṭha tuk kan i lawm. I sicun mino he pehtlai in ti hika ṭhangmi zong na vun si ve ca khan mino he pehtlai in question tu kha ka vun in hal ta ko le hika ṭhangmi mino kanmah lila zong hi te kan hal kan tleichan tuk ko kan ti bua Mirang holh tel lo hin kan chimmi bia he tling kho ti lo bantuk kan si tikah kan nau le a ṭhangmi ca chinchin ahcun kan hal hi a tlau sual hnga ma timi phan awk hi tampi um i kan holh kilvennak kong he pehtlai in zei bantuk in dah ruahnak cheuh siloah hi hi cu kan tuah hau hrimhrim ko tiah na ruahmi pawl khi Okay. Laiholh kan kilvennak kan kilven khawhnak ding ah hin cun a biapi tuk tiah ka ruahmi hi cu biakinn lei in siseh, community lei zong ah siseh, Laica cawnnak, Laica rel le ṭial cawnnak hi um hrimhrim hi a hau tiah hin ka ruah. Keimah zong hi ka ngakchiat tein bantuk Thantlang zong ah ka rak ṭhan lio zong ah siseh, cun Rangoon ah khin kum li hrawng kan rak um i mah kan rak um chung zong ah khin Laica cawnnak a um paoh ah khin cun ka nu nih khin a rak ka kalter peng i mah ka cawnnak nih khin atu tiang zong hi Laiholh ka thiamnak zong hi a ka bawmh tuk tiin khin ka hmuh i atu maka a ṭhangmi ngakchia ca zong ah siseh cun upat deuh hnu zong ah mu a cawn paoh khi cu a poi tuk in khin ka hmu lem lo i upa ca zong ah siseh ngakchia ca zong ah siseh Laica rel le Laica ṭial an thiam hrimhrim nak ding ah hin cawnnak hi cu ngei kho peng usih law ti hi keimah nih ka saduhthah mi khi cu a si. Siseh ṭha tuk kan i lawm. I cun Laimi kan nunphung cu si lo na tinte kan nunnak ah a biapi ngaimi pakhat cu Khrihfabu le kan i pumhnak pawl khi si tikah i cun hika mino kanmah pawl ca hin cun hlacawn hiti bantuk cun church activities ah i tel khi kan ca cun a sunglawi ngai. Natin a ṭhangtharmi kan mino ca pawl ah khan kha bantuk pawl kha a sunglawi ti lo kho men e zeitindah kan mino pawl kha influence kan tuah khawh hna le e church activities zong ah zeitindah an i teltum khawh lai timi kong ah hin ta zeitindah ruahnak pek ruahnak cheuh na duhmi hna ma? Si keimah nih ka hmuh dan ah hin cun biakinn ba bantuk mino an i tel khawhnak ding ah hin cun leadership a kan hruaitu he a biapi tuk ti khin khin ka hmuh. Atu kan bu ah khin kan pastor van khi anih khi biakinn te pawl kan rat lonak a van sau deuh or a kan zarhkhat hrawng a kan hmuh lo khin cun ca in khin a rak kan text tawn. Sik le ti khi si lo in khin oh kan in hmu kho lo a okay maw zei na simpi maw ti bantuk hi a kan hal tikah khin kanmah zong nih khin aw kan rat lo ah khin hlamtu kan ngei tiin kan kal mi khi a biapi ve timi lungthin khi a kan ngeihter i cu lawng si loin kan va kal tik zong ah khin te kan leader pawl a kan hruaitu pawl nih khin pakhat cio khi a rak kan chawnh aw nan dam maw ti bantuk a kan chawnh i le aw na rak ra kho le a ṭha tuk ti bantuk chawnbia tu kan ngeih a si ah khin cun kanmah kan kal tik zong khin lung a tho deuh a ruang cu a tam deuh an huam lonak hi an kal tikah khin tuah ding ka thei lo hei ti bantuk le chawntu ka ngei lo ti bantuk deuh ruangah khin a tam u khi a kal lomi khin um pah tawn e mah bantuk ka van chim bantuk khan hruaitu nih khan a kan hruai dan khi a biapi tuk ti khin ka ruah i aho paoh minung aho an si paoh ah ngakchia an si zong upat si zong ah ṭha tein sawm khotu le a kan hruai khotu leader kha kan herh hrimhrim hna tiah khan ka hmuhmi cu a si. Siseh ṭha tuk kan i lawm i mino topic ah kan um lio ko ca khan te vun in hal rih ko ning law i tu lio ah kan theih ngai mi cu kan ram dothlennak kong he pehtlai in hin kei pumpak zong hin ka ti ngai mino pawl hi nan i tel tum lo tuk hika ṭhangmi nan si kan in bochan hna siang kai mi zong nan si kan in bochan hna tluk in nan i tel hrimhrim lo a kan ti tawn i hi kha kong he pehtlai in nangmah pumpak zong nei ta zeitindah na hmu kan i tel ko tiah na ruah ma na ruat ma siloah kan i tel deuh cu a hau hrimhrim ko ti khi dah na hmuh ning si? Si kai lawm. Mah question hi CYO Indiana kan rak i zuam lio ah khan question pakhat an rak ka halmi a si rua dah ka ti. I mah lio zong khan ka rak chim bantuk in khan atu mino pawl tampi hi an si khawh tawk in cun an i tel ve cio ko tiah khin ka hmuh. Nabutein kan chim lengmang bantuk in atu kan ralpi kan i dohnak hi a dih rih lo ruangah hin mah nakin i tel chinchin hi cu a hau pengmi khi a si ko. An i tel ko nain khin i tel chinchin a hau ti tu in khan keimah nih khan cun ka hmuhmi kha a si. Siseh ti mah kong he zong pehtlai in khan an chim rihmi cu mino pawl hi nan nu le nan pa lawng nan bochan na tangka phaisa thaw zong ah rianṭuanmi nan si ko zong ah tangka thawh hal he nan har tuk ti kha si hoi. Le mah kong he pehtlai zong in khin ta mino pawl hi zeitindah tangka phaisa thawh zong ah hin te kan lung a thawh deuh le zeitindah lunglut lak in khin mino pawl hi influence kan tuah khawh hna le timi zong ah khin ta zeitindah na ruah ning si? Si keimah nih ka hmuh dan ahhin cun mino a tampi hi cu kanmah nih mithmuh deuh in kan hmuh khawh ah le an rianṭuannak te pawl zong kan hmuh khawh ahhin lungtho deuhmi khi kan si rua ti khin ka ruah. Cun kan theih kan chim le bantuk khan atu Laimi Chin mino a tampi hi cuka a ṭhang deuhmi khi an si tikah khan Laitlang kan miphun kan dawt kan ti ko zongah khan an phanh bal lonak le an hmuh bal lo deuhnak kha a tam deuh si tikah khan lung van thawhter khi a har ngai deuh. I pakhat atu a cheu pu zong nih khan church pawl zong nih khan tuah ka hmuh i a si ko ahhin cun safety kha a biapi tuk ko nain khan mah safety zulh bu tein khan tu mino tampi zong kha thlah kho hna sih law cu a ṭha chinchin hnga tiah khin ka ruah. Anmah nih khan pumpak bak khan va kal i lattuai zong in khan thil sining zong kha zoh cun an rak kir ṭhan tik zong ah khan an hawikom zong kha an share khawh cang hna i Atu kan hawile pawl le atu rianṭuanmi kan upa le pawl nih khin atu an va kir pah tawn i an rak tlun i an tonmi pawl le an hmuhmi pawl a kan chimh ah khin keimah zong khi ka lung khi a ka tongh khun tiin khin ka hmuh i mah bantuk in khan mino tam deuh kha ti khan thlah kho hna sih law kal kho hna sih law cu cun document zong kha ṭha tein tuah ti i amah nih khan an rak kir zong ah khan amah Chin mino lawng hmanh kha si lo Mirang pawl sin hmanh ah khan an nih kha Mirang holh in khan ṭha te khan an chim khawh cang te ah khan amah bantuk khan pumpak te khin kua kho hna sih law Laitlang lei le Mizoram zong ah siseh te kir kho deuh hna sih law cu an lungthin ah hin a lut deuh hnga maw tiin khin ka ruahnak khi a si. Siseh ṭha tuk kan i lawm i kha kong he pehtlai ṭhiamṭhiam in ti Laimi mino hika ṭhangmi pawl hi kan duhdan zong hi ai dang ngai i caan caan cun Laitlang ah a ṭhangmi kan u le pawl he kan ruahnak le kan hmuhdan khi ai dang ṭheo tawn i kha kong he pehtlai in zeitindah how can we meet in the middle te lai hika ṭhangmi zong nih zeitindah kan u le nih kan duhning hi a kan hmuh piak thiam deuh a hau tin nan ruah si lo ah hika ṭhangmi tu nih hin Lai tlang lei in a ṭhangmi kan u le pawl an duhning hi kan zulh thiam hna deuh a hau ti khin dah na hmuh na ruahnak te kha vun kan chim ta law. Si atu Laimi atu lio te kan ton ngaimi kha a si te generation gap Laitlang le rak ṭhang ning le kanmah kha kan ṭhang ning ai dang tikah khan rianṭuan ṭi zong ah khin kan i sut pah tawn rua ti khin ka ruah i keimah nih ka hmuh dan pakhat hi cu ka van share ve ah khin cun kan u le deuh upa deuh khi cu saupi kha mati khin an rian ṭuan ning kha rak si cang saupi an rak i ṭhanpi mi kha a si le kan nih mino tu hi cu tu kan ṭhang cuahmah lio si i thil tampi zong kan cawn i kan adjust deuh kan ti la cun mah khi kan tuah lio a si tikah hin kanmah mino tu nih hin upa zong hi kan theihthiam deuh piak ve hna hi a hau ti khin ka ruah. A ruang cu atu ka van chim bantuk khan mah kha an rak i ṭhanpi pengmi a si tikah khan anmah nih mah ti vuk va ti van i ṭhen khi cu a fawi dingmi khi a si lo. A ruang cu an theihmi le an rak ṭhan ning bak si tikah khan a har deuh cang tikah khan kanmah tu nih khan hei theihthiam piak deuh ve hna. Uma atu example pakhat ah ummi cu worship hla hmanh ah khin hei ti si lo mu biakinn hmanh ah khin a no mino deuh nih an uarmi khi cu a bih deuhmi bantuk deuh khan uar deuh le upa pawl nih khin cun Khrihfa hla bu deuh sak hna khan uar deuh bantuk khi si. Mah hmanh khi example pakhat khi a si cang. Mah bantuk hmanh ah khin mino nih khin kan theihthiam piak ve dingmi hna cu annih caah hla a van rang deuhmi le a van vei lo deuhmi hna khi sak an harh deuh ve cang. Mah bantuk nak in khan kanmah nih kan theih kan thei theihthiam piak ve hna i hla a fum deuhmi zong sak si lo si le caan caan cun Khrihfa lo hna ka hei cawh ti bantuk mah kha example pakhat te kanmah mino nih kan rak tuahpiak ve khawhmi hna bantuk in khan atu a dangdang rian kan ṭuannak zong ah khin kan u le pawl ca kan theithiam piak law kan kan duhnak an thei lo kan duhnak an zu duh lo ti lawng ruat lo in khan anmah zong kha theihthiam ve hna rian an zeitindah an rak ṭhan ning le Laitlang lei ṭhan ning le maka kha ai dang tuk ve tikah khan anmah lawng nih khan rak kan theihthiam piak hna seh ti duh lo duh si lo in khan kanmah zong nih kan theihthiam piak ve hna kha a hau ti kha keimah nih khan ka ruahnak kha. Siseh ṭha tuk kan i lawm i na ruahnak ṭha ṭha tampi na vun kan hrawmh Miss Jammam na ruahnak pawl khi ṭha tuk kan i lawm tuk i sicun Miss question ah khan kan vun kal ta le te tu hi kan convention pi zong ca nih thluahmah cang le atu na feeling hi ta zei dah law na rak ngah ka lio na feeling excited le nuam tuk bantuk kha ma si rih si lo ah ani la thla vun in nei deuh in na vun nervous thluahmah dah? Si a pahnih in a si ko. Pakhat kha cu a ngaih zong cu kai ngaih tuk. Cun mah lio kha ka rak i nuamhnak te zong kha a nuam cu kai nuam peng ko. A ruang cu keimah ca cun keimah ka nunnak ah khan cun a rak special ngai ve mi kha a si i a nuam zong kai nuam ko. Na belte in atu hi thathum hrawng lawng kha ai duh cang i Indiana ka rak i zuam lio nak in khan cun atu CYOP cu minung zong kha an tampi chinchin cang lai. Cun ai zuammi zong kha kan van tam chinchin cang tikah khan van ruat ah hin cun thin cu a phang ngai ko. Chun rian ka ṭuan lio hna khin ruah lo pi in khin ruat duk ti khin thinphan nak ka hmang tawn. Na belte in atu lio te ah hin cun ka ṭih ko nain khan kai ngaihmi nih khin a tei deuh rua ti khin ka ruah i na ka halmi van van phit ah khan cun ngaih zong kai ngaih, ṭih zong ka ṭih ko, na belte in kai ngaih deuh ti kan si. Kan i lawm. I sicun Miss zuamnak timhtuah tu cun tim tuah cuahmah thluahmah kha si cang le te nai timhtuahnak ah zeitindah nai timhtuah gym hna na kal ma rawl ei hna ma nai shaw silo question and answer ca khan biachim hna ka cawng na ti lo ma zeitindah nai timhtuah ning si? Si keimah nih ka si khawh tawk tein khan cun gym gym kha tlawmpal ka kal pah nain khan gym kal ka kai harh deuh tikah khan Ka si khawh tawk in tuan deuh ka rak chim bantuk khan volleyball bengh hna kha biakinn hna khan ka beng pah tawn. Cun a dangdang lei inn i tuah khawhmi exercise tete zong kha tuah kai zuam i mah kha a ka sa lei khan cun si le rawl tu hi cu kai kai hrawh lem lo. Ka hawile zong nih an theih ko la, kei hi rawl khi ka uar ngai. Rawl lei ah hin cun a hrawh zong kai hrawh kho lo i hrawh zong khi kai tim tukmi khi a si lem lo. Exercise tu kha tuah deuh tu kha kai zuam lo mu. Cun atu biachim lei le question answer hal dan te pawl kha cu inn zong ah khan ka cawng pinah khan amah CYO Indiana hrimhrim nih khan kan i tong hna i bantuk zong kha amah nih khan practice zong kha an ka tuahpi i mah nih khan a bawmh zong kha a ka bawmh ngai. I lamkal te pawl tu hi cu CYO Indiana he cun kan cawng kho deuh rih lo. Hmailei zong kha timhtuahnak kha um ren ko nain khan inn hrimhrim ah khan keimah nih khan high heel kai hruk dingmi zong kha kai hruk i innpi hna ah khan music he khan khan chuah in khan chok kai chok lam kal dan hna kha cawn hna kha ka hmang. Mah bantuk bantuk pawl kha a si ko. Tam tuk khi cu ka tuah lo nak khan tampal tampal tete in khan timhtuahnak ka ngei ve ko. Siseh, ṭha tuk, kan i lawm i Miss pakhat vun sinak ding ca khin te nangmah na ruah ning in zeidah a biapi bik tiah na ruah? A ruang cu mi cheukhat kan ruahnak hin Miss Steven ruah cun a pungsan ṭha bakmi, aa dawh bakmi timi lawng khi kan mithlam ah kan suai khawh hna i Miss khama nak khan a tam deuh kha rak simi kha si i nangmah na ruah ning in Miss hi cu hi bantuk hi a si hi a hau ko tiah na ruahmi khi zei bantuk pawl dan si? Si, keimah ka caah Miss pakhat ti ka ruah ahhin a biapi cem tiah ka ruahmi cu atu na chim bantuk khan muidawh le a dangdang kha cu a biapi tuk ve ko nain khan a biapi cem bak ko tiah ka ruahmi hi cu stage cung i kan um dan le kan performance nak in khin, sorry, lenglei i kan nunnak ah khin zeitindah kan nung timi kha a biapi cem tiah khan ka ruah. A ruang cu stage cung i lamkal le biachim holh rel le bantuk post tuah te pawl khi cu cawn khawhmi khi a si. Na belte in cun chikkhat te zong a si caah khan a van fawi ngai. Na belte in a lenglei kan nunnak taktak nih hin zei bantuk lungthin dah kan ngeih timi kha a langhter tiah khan ka ruah i lenglei organization kan i telnak zong ah siseh, cun mi mipi hmai kan chuah te pawl zong ah khin mi nih zohchunh awk tlak in kan um maw, mi nih upat ding in maw kan um, silo sile a dang zohchia in maw biachim zong ah ralring lo in biachim sawsawh in maw kan um le drama te pawl hna uar tuk mi hna kan si maw ti bantuk nih khin keimah caah cun Miss pakhat i a biapi cemmi cu mah kha leng an um dan bak kha a si ti khan ka hmuh. I Miss pakhat nih khin cun lenglei kan umnak ah khin mi nih zohchunh awk tlak ding le upat ding hrimhrim in khin kan nunnak ah khin a langh ding a si tiin khin ka ruahmi a si. Siseh, ṭha bak. I sizun nai zuam tikah te mipi thazaang an petu ding na hawi le lila an si zong te mipi thazaang an petu hna sin ah sawm le biacah na duhmi hna um ma? Si, atu he kei hi Miss Indiana cu ka si. Indiana IO in ai zuam ding ka si. CYO NAP zong kha tukum cu Indiana ah khan a si ding a si caah khan Indiana ummi paohpaoh ngakchia mino lawng si kan nu le kan pa zong kha nan chok khawh ahcun rak chok ve u tiah khan kan sawm hna. Ai naih te a si ko tikah khan te zan chiar te zong kha rak ra kho ve u tiah khan kan sawm hna. I cun ka hawi le kom zong, ka chungkhar hrimhrim zong kha atu lo tein hin angki phur bantuk ka kawlnak zong ah siseh, a dangdang ka herhmi zong ah khin thazaang zong khi tampi an ka pek i mah zong kha kai lawm tuk ti zong kha chim ka duhmi si. Siseh, ṭha tuk, kan i lawm i sicun a donghnak lei ah te Miss ah hin Laimi kan Miss ah tel lo in ramdang mi Miss, Miss Universe hei ti bantuk, USA Miss hei ti bantuk zong khin te zeidah aho khi dah na uar bikmi le nei zoh thla bikmi si? Si, atu Miss Universe ah hin ka uar cemmi pakhat cu mipi zong nih an theih cemmi a si men lai i Catriona Gray khi ka uar tukmi a si. Anih khi lamkal zong a thiam, cu lawng si loin a lenglei on dumnak hrimhrim khin mi nuam le zoh nuam khin a um pengmi khi a si. I mah bantuk Miss khi keimah zong khi si khawh ah khin cun si khi ka duh ve mi khi a si. I amah khi ka uar tuk. Cun pakhat deuh ka uar ngai rihmi cu Demi Thibault a si i anih khi Khrihfa a si ve. A vapa he zong khin Khrihfa caah Khrihfa caah ka ti ko lai cu ti rian an ṭuanmi khi tampi a um i Miss pakhat a si. Vawlei pumpi nih an zoh dihmi a si ko buin khin Pathian bia phuan le mah bantuk a zumhnak langhter khi a ṭih lo. Mah khi khi keimah nih khin upatnak ka pek tuk i amah zong khi role model pakhat bantuk in khin ka zoh vemi khi a si. Siseh, ṭha tuk, kan i lawm. I si cun Miss he pehtlai lo in ti a dang deuh ah donghnak lei kan vun kal ta le i Laimi kan hlasa thiam love song a sami ah pa lak ah ho dan uar bik, cun nu lak ah zong ta ho dan uar bik, and then Pathian hla sami zong ah khin te nu ah ho dan uar bik, cun pa ah ho dan uar bik timi kha vun kan chim ta lo. Okay, love song in khin kan van thok ko lai i love song ah pa he. Laipa he hlasak thiammi hi an tam ngai ko nain an hla mi mi anih hi cu a hla ka ngaih zong ah khin ka ngai huam pengmi cun ka ngai lengmang mi khi cu Ngun Ceu Cung khi a si. Anih khi cuai nak lei ah khin a sinpi ngai a hla pawl khi amah hla khi ngaih ka huam ngai motor mong pah te pawl zong khi ka ngai pah tawn. Cun nu ah khan cun U Hani Khuai Te Zu kha a si ko. Anih khi hla a ṭialmi zong khan a biafang a hman dan te pawl le cun a beat te pawl a music a kal dan te pawl zong khi a ngaih nuam ngai i amah U Hani deuh khi nu ah khan cun ka ngaih cemmi khi a si. I Pathian hla sak ah hin cun mah le chung zong si ko nain ka u Esther Van Hnem Sung khi Pathian hla Lai le Pathian hla sami nu ah cun ka ngai bikmi khi a si. Anih khi a hla pawl zong ka uar. Cun a nunnak testimony tein khin a hla a sakmi le a nunnak zong khin a langhter tikah khin mah zong nih khin upatnak tampi ka pekmi pakhat a si. Cun pa ah khin cun kanmah kan hawi a simi Tok Hnin Thang khi ka ngai cem ko rua ti khin ka ruah. Anih belte hi a hla hi a tlawm deuh vak i hmailei zong ah tampi ai chuah khawh ahcun keimah nih ka hngah lengmang album a chuak kha. Amah khi Laipa Pathian hla sami ahcun ka ngai cemmi le ka uar cemmi si ko lai. Siseh ṭha tuk i tu cu a donghnak taktak kha kan vun phan cang ko i te tu cu kan ram dothlennak kan tuah cuahmah lio a si bantukin kan ralkap hna sin ah siseh cun dothlennak ai telmi vialte ti Laitlang lei in kan unau hna dothlennak ai telmi vialte hna sinah biacah le forhfialnak va chim na duhmi um cun makha vun kan chim ta lo. Si kai lawm. Atu raldohnak lei ah te kan ralkap hna zong siseh a dangdang lei zong in nunnak pek in kan ram caah ral a domi vialte hna nan dihlak ah hin upatnak kan in pek tuk hna ti kha hramthok ah khan chim ka duh. Nan tuahmi hi a fawimi a si lo i kanmah nih hin cun a langhlat lawng in kan zoh tikah hin bantuk bia van chim zong hi tlawmpal te cu kan i phuhrung pah ti awk zong khi a si. A ruang cu annih nih nunnak pek bang in khan rian an ṭuanmi a si tikah khan thazaang nan chuahnak zong hi kan pakpalawng a si lai lo i hmailei ah nan rianṭuannak le nan nan tuarnak vialte zong hi kan ram miphunpi nih kan dihlakpi nih a theitlai zong kan hmuh lai ti zong khi kan saduhthah si kan thlacamnak a si i nan tuahmi zong ah hin lungdong lo tein kan ram caah hin rian rak kan ṭuan piak rih ko u ti zong kha kan ka van chim duh i kan a lawm zong kan i lawm tuk ti zong kha chim ka duh. Siseh ṭha tuk kan i lawm. I sicun a donghnak taktak ah USA mino nangmah na hawikom ṭhirual pawl hna sin zongah tah biacah na duhmi le forhfialnak chim na duhmi um cun makha vun kan chim ta law. Okay. Si US ummi mino kan dihlak pi ah hin thazaang pek pakhat ka duhmi le forhfial ka duhmi pakhat hi cu tunai ka chim bantuk in khan kanmah thi bantuk zong siseh kanmah nak ngakchia hmanh kanmah nak upa dihlak in ram caah hin atu lio hi har tak in rian an ṭuan lio si. Cun kannih maka zong nih hin US kan um tikah hin kan nunnak hi Chin miphun ca Chinram caah hin kan hman hrimhrim a herh ve timi hi chim ka duhmi a si. Cucu chawva zong a si kho i a cheu kha cu kanmah kan fimthiamnak kan talent zong ka hman khawh ṭhiamṭhiam kha a si i kan dihlak pi in kan ram kan miphun te hi philh lo tein ramdang ah zeitluk kan fimthiamnak a san kan cawn zong ah siseh zeitluk in kan rum zong ah siseh kan rak ratnak kan ram kan miphun te kha philh lo ding te kha kan sawm duh hna i forhfial zong kha kan duhmi hna a si i hmailei hrimhrim ah hin kan dihlak pi in Chinmi caah santlai ding in hin si i zuam cio hna usih ti kha kan sawm duhmi hna a si. Siseh ṭha tuk kan i lawm tuk hringhran i na rian le na caan aa tet lak ah na hika hin caan na vun kan pek ve ca zong khan te na cungah kan i lawm i Indiana ummi ne in a fimmi le a felmi hi bantukin a fimmi le a felmi miss kan ngeih ca hin kan i lawm. Hmailei kan ram le miphun ca zong ah santleinak tampi na ngei lai timi zong kha ruahchannak nganpi ka ngei i miss nai zuamnak zong ah siseh na rianṭuannak zong hmailei sianginn na kainak zong khan te Pathian nih thluachuah za he lam in hruai hram seh timi kha nungak ka vun chim ka duh. I sicun a rak kan zohtu hna nu le pa u le nau nan dihlak cungah lunglawmnak tampi kan ngei. Hika hin mai biak ṭha sung zong te miss ai zuamnak ah hmurlaka zong in siseh a phunphun in thazaang na rak nan rak pek cio nak lai zong kha kan sawm duh ve hna i kanmah zong video dang kan vun tuah ṭhan nak zong ah thazaang tampi na kan pek lai timi zong zumhnak le ruahchannak kan ngei i kan i tong ṭhan te hna lai kan dihlak in. Hey, Chin miphun kan si.